Цӕгат Ирыстоны хӕхты ма гӕнӕн ис ӕмӕ ноджыдӕр иу фыранчы ауадздзысты. Уый тыххӕй ӕрӕджы хъусын кодтой информацион агентадты. Цӕрӕгойы ном хуыйны Багира. Сочийы сӕ хъомыл кӕныны центр, сӕ хъомыл кӕныны центры куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ нӕ республикӕмӕ хъуамӕ ӕрбаласой апрелы дыккаг ӕмбисы. Фарон сӕрды ма Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланийы ауагътой дыууӕ фыранчы Волна ӕмӕ Эльбрус. Ахуыргӕндтӕ сыл бакодтой хъуырылдаргӕ спутникон цӕгтӕ. Цӕмӕй сӕ чи кӕм ис, уый бӕрӕг уа. Волнамӕ зӕрдӕ ныр дӕр не хсайы, фӕлӕ Эльбрус цы бацис, уый бӕлвырдӕй бӕрӕг нӕу. Афтыд Хуссар Ирыстоны хӕхтӕм ӕмӕ уым йӕ спутникон цӕджы бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ бынатӕй нал змӕлдысты. Цӕрӕгойыл цы рцыд, уый раиртасыныл ныр архайынц. Абон нын бантыст Хуссар Ирыстоны геологи, экологимӕ ӕрдзӕй пайда кӕныны комитеты разамонӕг Бестауты Балаимӕ аныхас кӕнын. Цы нын радзырдта, уый уын хӕссӕм уӕ размӕ. Умца коохтует фитчогол харга бакутуй дуа тура. Шаколта кехунчеви. Маджи рохости ошеда. Мохрдам рохости сви нал кашуяви. Ма рохости мана газфшак газфандок чиут рохости сом кодордам. Виу кодорфшак. Хаурдам хости стеджис хух холоцой хухан я я я рохис фасти я бинт бошедис кодордам ма ошеди жедуй фшагирдам. Мана хостис зикорофш хуха фастохости мохости жомогма. Жомог розда шордисте одам шордис хажор перхатет даджис ма урдам кунат чидис вад юбон урдге мамжур академик Рожнов Вячеслав Владимирович терча хурзаде могу дауджим ма занджин я قطع خورزو نامنه بخسکوت تویش اما я های قوزدارا مدام یه خبر دام افته مدام نیو بونه دامن نیو بنات دامن ادت سیگنال ما يسود كون فاشي وما یه خبر دام مافته و مگن نشیدر آمارت یه خره ما خرم باید با خرم باید استیس خصم باید افته برزون دسخیزم باید شمای ونا فندوگم زنا من بنات زنا کشرانی ما اون دو مولفم باید استیت هازمل دیور دیگه مازم بور دیگه تا خواستیس اور جوار دم اور جوار تا فدات دلال جراز در شادسته جی چوته جی چوته قبل جیس اون دبتم مخدک ما стема جلیسی تایت خورز بناتو تنگوشان در فلقات تاگی میدگی ما یو بنات دته سیگنال after bastörna dette signal dette signal dette men közmelem bada tak dette arakta fala Iran kulan bada ta ive khotto parum bada signal madam after vi khabar ganani madam melga kutta ganani me porga kutta fala khur magay namaji nit khemanu megirtay مثلا ما بان بدم جسجی تایو دو سده بس جسجی تا سگوت جیس وشلان دیش من نشه طورات در جیس استجی ترقوس تشتت سر چیز يوجدن ganani khur magay muamala fala ganani صدخی Mene kad mit botaya vi jins of tamay du amay me oungundu me bire ben boda mit vad islam specialista kashmay quadrocopter no ma zaxtu drojno me shame me mit ropora mene ya mene nu ya teng tochni koordinatte مثلا با کنجستم quadrocopter me benat kada saran finam vad khurs kadnet koxe bo shevstem koxe ro dostem o gul ush khabardor fequsin kenje fala me mafta kes me genel mi oppasta oppasta. Üthem smellek ben boyda medam citnek taxsi wazzouten. Ma qegogan vad nintingzin jinskad amortisad. Fala me mafta kes me genel udgosoy ves üthem jidala nemznor rayonis molday qav. Ma molday qav sermethay kodar shege khunich ofta rag jis kodar kodar khunich. Ma hem fazindi sert ما ماجیس تمناشی تو تیوین باید آدم مشامش مثلا که سکچ دخل چون سخو تخرم باید فداماش سرک فزن باید مدام یقر کنید کنم باید دام س کوی سخسیده من اول بین باید فتح دام بین باید من یوتیوب یه قلس زبرک توی فیت توی زباس توی نه من اشیده سرتیمه اما جه آمن دام روزن دی لیاپورت خزه من دام قرنا گردی وست کنم باید میاو گفت کنم افته تن تن قرنا مگه ننی یه خبر افتادی شیکن ما نمیست خبر تفیقوسن و نمیفهمم نفیقوسن که